Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. The breach occurred at the offices of the DBE, where question papers are set. Omnye wamagosa afunyaniswe ukuba ayabandakanyeka kubutshijolo bolwaphulo-mthetho obubhaqwe ngabakwerekishi kumaphepha-mviwo zematriki ngumzali womfundi. NGC reiterates the ANC's position on broad-based black economic empowerment, that we cannot retreat on that. Iqukunjelwe namhlanje intlanganiso yebhunga kazwelonke ye-ANC eBoksburg kwiMpumalanga. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Elinye lamagosa esebe lemfundo esisiseko elityholwa ngokuba nesandla kwintluva yabafundi kwiimviwo zematriki ngumzali womfundo bebhala izimviwo okubhengezwe ngumphathiswa wemfundo esisiseko uSiviwe Gwarhube kwinkomfa noNondaba eKapa kunqunyanyiswa amagosa amabini esebe lemfundo esisiseko emsebenzini etyholwa ngokubandakanyeka kweli bholo. Unkosazana Gwarhube uthi uphando lususele ekubeni ezitishara zikorekisha imviwo ziqaphele ukuba kungenzeka kube khona amakhwini bakrokrhisayo emva kokubona amaphepha amathandathu aphuma kwizikolo zephondo eGauteng. Aliphuzisanga maseko isebe lemfundo esiseko laphanda de ladlana indlebe nabafundi abayi-26. At this stage, there's no evidence to show that the breach has spread beyond this localized area. However, we are continuing our investigation. Our systems are robust. They've allowed us to identify the suspect involved is an employee of the DBE who has a child in grade 12. Evidence suggests that she received the question paper from another DBE employee who works within the examination unit. To ensure the highest level of independence, because this leak appears to have come from within the department, the Director General of the department has established a national investigative task team which will commence its work within the next 24 hours. Uphando lwesebe lemfundo esiseko lufumanise ukuba ngamaphepha asixhenxe antluviweyo phambi kokuqala kweemviwo zematriki ngomhlomusho wama-21 ku-Okthobha. La maphepha aqukela isiNgesi kulwimi lwasekhaya isigaba sokuqala, esesibini nesesithathu, ele-mathematics isigaba sokuqala nesesibini, nele-physical science isigaba sokuqala nesesibini. The breach occurred at the offices of the DBE, where question papers are set. Of the 162 papers that we had set, 7 papers were accessed prior to the examination. These are English Home Language Paper 1, 2, and 3, Mathematics Paper 1, 2, and 1 and 2, Physical Science Papers 1 and 2. These papers were shared via a USB storage device. The spread seems to be confined to 7 schools in a specific area in Pretoria. Kusenjalo kulindeleke ukuba ukukorekishwa kwamaphepha emviwo zematriki kugqitywe ngomgqibelo lo umhla we-13 kule nyanga. Isongiwe namhlanje intlanganiso yebhunga kazwelonke ye-ANC eBoksburg kwiMpumalanga. Umongameli weliqela umnumzana Cyril Ramaphosa kwintetho yokusonga le-NGC uthe abathunywa bavumelene ngamxhelomnye ukubongoza urhulumente angagungqi kwinkqubo yokuxhotyiswa kwabantsundu kwezoqoqosho ngefuthe elithe gabalala i-BBB ingamafuphi. Le nkqubo yenye yemigaqo-nkqubo edala ungquzulwano phakathi kwamahlakani karhulumente we-GNU, i-ANC ne-DA. Ukanti ke ngoku kuva banzi ngale ntlanganiso siqhagamshelana nomhleli wezopolitiko walapha ekhaya uMzwandile Mbeje. Sikwamkele Shandu khawushwankathelele ngokuthethwe kule ntlanganiso. Sibonga kakhulu sisanda sibingelele nakubabukeli nebala isiphothuliweke lenkomfa ebaluleke kangaka yeqembu likaKhongolose iqembu le-ANC. Ngiyacabanga ukuthi kuningi okukhulunyiwe ngakho, kodwa ke mhlambe engicabanga ukuthi enye into ezobhekwa kakhulu abantu ilesi sinqumo se-ANC kumbe seyithunywa lapha sokuthi kusukela manje umbimbi kumbe umfelandawonye kuzomele ukuthi ke mangabeke i-ANC isihlangana ukubheka amasu okulwela ukhetho loluzayo
iSACP ngeke isavunyelwa ukuthi beyingxenye ukuthi ke mhlambe usitolika kanjani leso sinqumo ngiyacabanga ukuthi nabantu bazoyibonela ukuthi mhlambe ngenzeka kube lokhu ke ukuqala kokubhidlika komshado kodwa ke angingedwa sisanda ngihamba nomcwaningi lapha wendlulamithi scenarios uxolelwa kahle Katiya ozoke ethi kusicacisela kabanzi ukuthi yena ubona ukuthi kusho ukuthini lokho okushiwo iANC ikakhulukazi koza kwabo SACP sikubingelele sikwemukele isiphothuliwe ingqungquthela yini mhlambe into wena oyibonile engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu ephume kule ngqungquthela ngiyabulisa ndibuyisa namabukele ekhaya into endiyibona engathi ibalulekile iphumile kule ngqungquthela into yokuba sibone iANC ivuma ukuba ifailile ukukhokhela isizwe and it took a long time ukuthi bafike kwelo nqanaba baba nabo bazibone bazijongisise so I think le few days le 4 days bazijongisisa and kwi-process yozihlambulula zenye yezinto ezenzekayo kudala imane ithethwa lento SACP ukuba iyahamba and sibona ingathi izinto ze-ideology abangavisisani nazo nokuba becinga uba iANC seyishiye isizwe emva kwezinto bazenzayo abanye bekholwa ngorhwaphulizo so kodwa ke into engayenza uba ingayilimaza iANC kodwa not kakhulu ingayilimaza ngoba xa sijonga every time iANC ibana lokubhidla kwemishado qala kwiCope uye kwiEFF uye kuMK Party sibona enye uqhekeko leANC noba ungaqheka kancinci kodwa ke kuzokwenza something ngokuba siyayazi uba kula alliance ye tripartite alliance iSACP yiyo eze neNDR xa isuka iSACP ingathatha kwalo ideology ishiya iANC emva nabasebenzi nayo the main mother body ucabanga ukuthi iSACP emva kwesinqumo sanamhlanje ngezithunywa zeANC izokwenza njani ngoba phela isinqumo sayo sokuthi izingenelele ukhetho ngokwayo isinqumo eyasithatha enkomfeni okungalula ukuthi ke isiguqule emva kokuthi sizwile ukuthi kwenzeka lokhu kushiwo inhlangano ababambisene nayo isiphi sinyathelo esilandelayo abazosenza ngokucabanga kwakho iANC neSACP into abayibonileyo baze bayivuma kule nkomfa into yokuba i-coalition governments zizo ezakwenzeka going forward siqalile ke sayibona ngo-2024 so this is a dress rehearsal so that zonke ezi political parties zikwazi uzilungiselela uba zihlangana nabani na xa zizilungiselela the next election yaka-2026 into engasibonisayo yona ukuba by the time sifika ku-2029 sabe sine mature coalition politics in South Africa ngoba kwangoku asikayiqheli into ye-coalition governments sesiyabona noMalima naye sayithetha ukuba unomdla yothetha ne-SACP and uyabona ke ngokuba i-different political parties ziyazama ukuba zibone uba mna ndingadibana nabani na xa ndisiya kule election kafushane nje sinamalungu ecabinet ngisho nesayifundazweni angamalungu eSACP neANC emva kwalesinqumo ucabanga ukuthi kuzokwenzeka kanjani kafushane ekuzaba nzima kakhulu kodwa ngiboni ukuthi bangasuka especially laba sebengabo minister kodwa ke it undermines ideological position yabo ngibonga kakhulu njengoba usuzweleke lapho sisanda besikhuluma nomcwaningi obeka olwakhe uvo impela mayelana nalolu daba ngoba phela uzokhumbula ukuthi udaba oluphathelene nomfela ndawonye udaba ngempela olunzima olungelula uma ngabukwenzela nje isibonelo kukhona umuntu njengogwede Mantashe oyiSACP ophinde beyiANC undunankulu waseLimpopo uyisekela likasihlalo weSACP eLimpopo futhi uyiANC baningi esingababala njengoba iANC sithatha isinqumo sokuthi uma ngabe ke sebehlangana sebeyokhuluma ngodaba lokuthi kumele kuyo okhethweni umbuzo ukuthi ke laba abanobulungu obubili bazokhetha lephi Inkosi kakhulu ngexesha lakho Shandu.
Umphathiswa wobambiswano ngolawo lo mnumzana Velenkosini Hlabisa umemelela ukuba avalwe amabhoma athe gqolo ngeziganeko zokusweleka kwabakhwetha. Uthi le yeyona ndlela kunokukhuselwa ngayo ubomi babakhwetha. Uzothi gangoku ngabakhwetha abali-12 abaphulukene nobomi kwisiko lolwaluko ngeli xesha lehlobo eMpuma Koloni. OkaHlabisa bethetha kwiseshoni yeqonga lobukhosi lase-Afrika nebhunga loMzantsi Afrika lekumkanikazi Monti. Eli xesha lolwaluko ephondweni lithiwe mbendeze izikolo zolwaluko ezingekho mthethweni kunye nokubhubha kwabakhwetha ngenxa yokuphelelwa ngamanzi emzimbeni kunye nodlame. Omnye kwisithili saseKrisani ubhubhe emva kokuba ezixhomile kwaye elusikisiki ubhubhe emva kokuba ebethwe ngokungenalisini. Abasemagunyeni bathi kudingeka amanyathelo angqingqwa ukuze kungaphinde kubhubhe mkhwetha ephondweni. Ezo ikole azingavunyelwa ukuqhubeka nokwenza leli siko. Izingane ziyiswe kulezo ikole eminyaka yonke ezithi maziye khona ibuye iphila kujabule abazali. Ukanti inkokheli zomthonyama zikholelwa ukuba kudingeka intsebenziswano ukuze kuqutyiswane nale mingeni. Ama-province asebenza ngcono ngengoma asize iprovince ye-Eastern Cape kungasaba nokufa. Kusenjalo namanina aphefumlile ngalo mcimbi. Sithi amadoda mawathatha uxanduva ngokusweleka kwabantwana emabhomeni okanye esothweni ngoba asingeni thina phayana siyabakhulisa abantwana but asikwazi unyamezela into yoba xa ukhulise umntwana funeka ubamba amazinyo uba xa ena-18 years angasweleka nanini na. Ngoku ngabakhwetha abayi-61 abathe bahlangulwa kwizikolo zolwaluko ezingekho mthethweni susela liqalile ixesha lolwaluko lasehlotyeni ephondweni. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Sinamkele kwakhona sikwabulela nakwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukusifumana izindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa xa sihlabela mgama. Icandelo lezophando elikhethekileyo lenze uqoqo kwindlu yomrhanelwa oseScottsburg kwiphondo laKwaZulu-Natal okukunxulumene nophando oluqhubayo kwilizwe liphela malunga nezityholo zorhwaphilizwa kwemali ye-UIF ingakumbi KwaZulu-Natal naseGauteng. Kurhaneleka ukuba ebekujoliswe kuko koluqoqo nolufumene malunga nezigidi ezili-18 zeerandi ngokungekho mthethweni. Ubethi ukuthela eganweni wabo somabhizinisi wesifazane ngesikhathi kugasela ithimba labe-Special Investigating Unit. Lo somabhizinisi usabise umthwebuli wesithombe we-SABC. Abe-SIU namaphoyisa bebegasele ezindaweni ezehlukene ngesikhathi esisodwa. Lona wesifazane kuthiwa wathola izigidi zamarandi ngokungemthetho. They were providing UIF with some false information and ghost employees, and they siphoned an amount of about 161 million rand. Therefore, one of the people that we are following is in this apartment, and that person has received about 18 million of that 161. We are doing this search throughout the country, mainly in KwaZulu-Natal and in Gauteng. I-SIU ithi lolu phenyo luqale ngonyaka odlule. Kuthiwa izinkampani ezafaka izicelo ku-UIF ziqale ukuthola imali ngo-2020. Le mali kuthiwa yayibekelwe ukusiza izisebenzi ezabe zikhahlamezwe i-lockdown ngesikhathi se-COVID-19. Kuthiwa ke kusaphenywa nezinye izisebenzi zakwa-UIF ngalesigameko. The syndicates, when they were communicating, because we've seen their WhatsApp group that they were communicating on, and they were clear that they have got people inside that are working with them to make these things happen, because there was no way it would happen without these people being helped from inside. Kushaqwe ama-laptop kanye nomakhalekhukhwini ngesikhathi kugasela leli thimba le-SIU. NgingoSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseScottsboro. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema umemelele ukukwaya kwe-G20 eMelika kulonyaka uzayo ukuba uMzantsi Afrika awumenywanga. Okukulandela amazwi kamongameli waseMelika uDonald Trump athi uMzantsi Afrika awuzumenywa kwi-G20 eMiami eFlorida kulonyaka uzayo. Ethetha kwinkomfa yokugqibela yonyaka eliqela nonondaba uMalema ukwaqhwabela izandla umongameli Cyril Ramaphosa ngendlela esingethe ngayo inyewe ye-G20 neMelika.
Uhalala ophuma kwi-EFF umnumzana Malema uthe untshu kumongameli Ramaphosa ngosindleko lwe-G20 olube yimpumelelo nemiba eyayarhanga yona. I want to say it here without any fear of contradiction. Ramaphosa handled this saga very well. If it was me, it would have been worse. EFF memelele uvelwano lwehlabathi ukuba uMzantsi Afrika awumenywanga kwi-G20 eza kusindlekwa yiMelika. We are going to mobilize international communities to condemn Trump's action. Akaphelanga apho ukwafanise umongameli waseMelika no-Adolf Hitler. Trump is the new Hitler that the world is faced with, and failure to recognize this reality will result in devastating consequences for the global political and economic order. Ngokutsho kaMalema abempeli kumele bamkele ukuba ukruthakrutwano phakathi kwe-USA noMzantsi Afrika alukazuphela. Umfama waseMpumalanga unyana wakhe ngokomtshato kunye nabasebenzi basefama bathandathu bafunyenwe benetyala lokubulala uSifiso Thwala noMusa Nene kwifama yasePampunkraal ngasemkhondo ngo-2020. Inkundla ephakamileyo yaseMpumalanga ehlele Middleburg ifumanisela amadoda asibhozo enamatyala amabini okubulala ukuzama ukubulala nokuxhwila. Uzenzele yende uwena Potgia uMoses Dlamini uMasodeni Elliot Dlamini Cornelius Grayling Sikhumbuzo Nhlabathi Mzwakhe Dlamini kunye noNkosana Msibi batyholwa ngamatyala amabini okubulala ngokobungqina obuthwe thaca kwinkundla uSifiso Thwala noMusa Nene baye baxinga ngemoto kaSithembiso Thwala ngasendleleni enganeno kule fama uyende Potgia noMsibi baye babanqangisa bebatyhola ngokuba igushe ezimbini phambi kokuba valela kusithuthi lamadoda ayiswa efama nalapho aye abethwa ngesabhokhwe ngeentsimbi nangezinye izixhobo ayagalelwa nangomqombothi atyatyushwa ukanti kunqinisisiwe ukuba lamadoda amabini aphulukene nobomi ngenxa yokunkulwa kanobomi ngezixhobo ezinobungozi ukanti uSithembiso Thwala waye wasinda kwaye uchithe iveki ezimbini esibhedlele. Accused 1 to 8 are found guilty of murder in terms of the provisions of Section 51, subsection 1 of Act 105 of 1997. On count 3, accused 1 to 8 are found guilty of kidnapping. On count 4, accused 1, 2, and 8 are found guilty of defeating the administration of justice. On count 5. Usapho lakwaThwala lusamkele sisigwebo. We are kind of relieved to some degree. The fact that they were found guilty, we are hoping that they won't see the day of light for a very long time. If it was for us as a family, we are hoping for a life sentence. Kulindeleke ukuba siwiswe ngomhla wesi-7 ngo-April kulonyaka uzayo isigwebo salamadoda asibhozo. Kalondlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi bawethu. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu lithe rholele ngamafu kulo lonke ilizwe futhi ke emahle kakhulu amathuba emvula phaya eNorthern Cape kwehlela phaya eFreystata 30% wamathuba emvula kwendawo ezikumntla-mpuma welizwe kanti ke ngomso mbukeli abantu bazokuthi qolo ezamvula zisina phaya eNorthern Cape kwehlela eFreystata ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni futhi ke nanko nomsingo omoya bandayo nawo ungena phaya kumzantsi ntshona welizwe udala ke la 60% wamathuba emvula esibonayo ngokunjalo no 30% pha kwindawo eziphakamileyo kanti ke napha kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe sabona into yoba zizothi qolo zisina ezamvula ezingephi ngomsombukeli. Enye into ofuneka uyiqaphele zezandudumo ezimandla ezilindelekileyo pha eNorthern Cape kwehlela phaya eFreystata ngokuhlwa nje ngokunjalo nolamoya uya kube ubhudla ngamandla phaya kunxweme lwaseMpuma Koloni kanti ke ngomsombukeli silindele ezandudumo zimandla futhi de zinwenwele ngoku naphaya eMpuma Koloni eFreystata ngoku
ngokunjalo naphaya ke Northern Cape namaza ke alatyuza ngamandla phaya kunxweme lwasentshona koloni wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kuthanda ufudumala phaya kwimimandla esentshona amaqondo de abethe ko-18 degrees Celsius phaya eRiversdale ku-17 eVosstile ngokunjalo naseKapa ngelixa silindele u-19 degrees phaya eUppington ngokunjalo naseVryburg sithoba nje phaya eKomani kodwa kaphinda athathisa amaqondo ngo-18 phaya eMonti kuba ke wena usesajonisi lindela u-15 ofudumeleyo ngelixa engu-20 eMusina 33 eMusina ngomso ze amaqondo abemahle ngo-25 eRhawutini naseBethlehem eMthatha ngo-28 ngelixa lilihle izulu phaya eMpuma Koloni amaqondo abetha phaya ko-26 eKomani kuba ke wena useKapa lindela imozulu ephole nje kakuhle ngo-22 degrees kodwa kathathisa amaqondo ngo-27 phaya eCalvinia kamnandi mawethu.